Paikhiatna a lian 5. Faro mai-ah Moses le Aaron. Tua khit ciangin Faro kiangah Moses le Aaron hong pai-in, Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi: Amaute in sehnel gamah kei adingin pawi khat a kham theih nadingun ka mite paisak in, ci hi, a ci uh hi. Ahi hangin Faro in ama thu mangin, Israel mite ka paisak nadingin Topa na cih uh kua ahi hiam? Topa na cih uh ka thei kei hi. Tua tham loin Israel-te ka paisak kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, Hebrew-te Pasian ko kiangah hong kilang zo hi, hong thum ung. Amah in natna ahih kei leh namsau tawh kote hong hih kha ding ahih manin, ni thum paina sehnel gamah kote hong paisak in. Topa ka Pasian uh tungah biakna hong piasak in, a ci uh hi. Ahi hangin Egypt kumpipa in amaute kiangah, Moses le Aaron aw, bang hangin amau nasepna panin mite paikhiasak ding na hi uh hiam? Na nasepnate uh ah pai un, a ci hi. Tua ciangin Faro in, En un, tu-in hih mite tam mahmah a, amau nasepnate panin amaute na tawlngasak uh hi, ci lai hi. Tua ni mahin Faro in nasem ukte le a nasem mapite thu pia a, tu masiah a bangin leisek bawl nadingin mite tungah buhtu na pia nawn kei ding uh hi. Amaute paisak unla, amau mah buhtu khawmsak tawm un. Ahi hangin tu masiah a, a leisek bawl zah mah uh amaute na bawlsak ding uh hi. Bangbang hitaleh na khiam kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute thadah uh hi. Tua ahih manin amaute kiko-in kote hong paisak in, ka Pasian uh tungah biakna hong piasak un, ci uh hi. Amaute in na semin zuau thute a don loh nadingin mihingte tungah nasep haksazaw suan un, a ci hi. Tua ahih ciangin nasem ukte le nasem mapite paikhia-in mite tungah, Faro in hih bangin ci hi: Note buhtu kong pia kei ding hi. Note pai unla, na muhna peuhpeuh uhah na buhtu ding uh va zong tawm un. Ahi hangin na na sep ngei zah uh themkhat zong hong kikhiam lo ding hi, ci hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin a buhtu dingun buhkung a kaikhawm dingin Egypt gam khempeuh ah mite kikhenthang uh hi. Nasem ukte in kin ngaihsut uh a, buhtu hong kipiak hun mah bangin na nisim na nasep zah uh zo un, ci uh hi. Israel mi nasem mapi Faro nasem ukte in amaute a uk dingin a koihsawn mite kisatin, bang hangin tu ciang dong leisek bawl ding na nasep khempeuh uh hih khin nai lo na hi uh hiam, ci-in kidong hi. Tua ciangin Israel mi nasem mapite hong pai-in Faro kiangah, bang hangin na nasemte hih bangin hong bawl na hi hiam? Na nasemte tungah buhtu hong kipia lo hi. Ahi zongin amaute in ko tungah, leisek bawl un, hong ci hi. En in, na nasem kote hong kisat hi. Hih thu ah nangma mite khialzaw hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah in, note na thadah uh hi, note na thadah uh hi. Tua ahih ciangin note in, hong paisak unla, Topa tungah biakna hong piasak un, na ci uh hi. Tu-in pai unla na sem un. Bang hang hiam cih leh note buhtu hong kipia lo ding a, ahi zongin leisek a mal ngeina zah mah na piakhia ding uh hi, a ci hi. Amaute in, bangbang hitaleh nisimin leisek na sek zah uh khiam lo ding, a cih ciangin amaute thuhaksapi sungah om ahih lam uh Israel mi nasem mapite in mu uh hi. Amaute Faro kiang panin a paikhiat ciangun amaute a na ngak Moses le Aaron tawh kituak uh hi. Amaute in, Topa in note hong enin thu hong khen hen. Bang hang hiam cih leh Faro le a nasemte muhna ah kote a khial nong suaksak uh a, kote hong kithah theih nadingin thu a zong na hi uh hi, a ci uh hi. Moses thungetna. Tua ciangin Topa lamah Moses kihei kikin, Topa aw, bang hangin nangmah in hih mite tungah siatna bawl na hi hiam? Bang hangin kei hong sawl peuhmah na hi hiam? Bang hang hiam cih leh nangma min suangin Faro kiangah thugen dingin ka pai khit a kipan amah in hih mite tungah siatna bawl napi-in nangmah in na mite na honkhia het kei hi, a ci hi.